Сообщается, что Сулейман ибн Сурад, رضي الله عنه, сказал: «Однажды, когда я находился в обществе пророка, صلى الله عليه وسلم, два человека вступили в перебранку друг с другом, и у одного из них покраснело лицо и вздулись щеки на шее. Увидев это, посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Поистине я знаю такие слова, произнеся которые он обязательно успокоился бы. Он перестал бы гневаться, если бы сказал: „Прибегаю к Аллаху от проклятого шейтана, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم“». Тогда этому человеку сказали: «Пророк, صلى الله عليه وسلم, сказал: проси защиты Аллаха от проклятого шейтана». Аль-Бухари, Муслим. تمام. Лӏыщӏыр еханэ хьэдис къэзыӏуэтэжыр Сулейман ибн Сурат сахьабира رضي الله عنه. Сулейман цӏэр абы фӏэзыщауэ щытар бегъымбаращ عليه الصلاة والسلام. Езыр джахилие зэманым щыгъуэ Ясаркӏэ еджэу щытащ ар. Ясарым сэмэгу жиӏэурэ. Сэмэгу. Мис ар дахэтэкъым абы къикӏри ихъуэжауэ щыта абы и цӏэр бегъымбар عليه الصلاة والسلام Сулейманкӏэ. И хъыбаркӏэ нэхъ къызэрыхэщыжыр цӏыхуфӏу, дин хэлъу, ибадэт куэд илэжьу, пщӏэ иӏэу, зэуэду дунейм тета цӏыху жари и цӏэр къыхощыж. Куфэ къалэ щаухуам щыгъуэ япэ дыдэ абы дэтӏысхьахэм ящыщщ. Иужькӏэ Али и къуэ Аль-Хусейн щаукӏам щыгъуэ, мис абы илъ ищӏэжыну дэкӏа гупым яхэту дэкӏри, абы щыгъуэ хэкӏуэдауэ щытащ жери, мис ауэдэу къыхощыж. Хьэдис куэд къиӏуэтэжаӏым мыбы бегъымбар عليه الصلاة والسلام жиӏауэ. Абыхэм ящыщ зыщ мыбдежым дей къыщыкӏуэр. Нэгъуэщӏ зыикӏи мис а фэтхьым ипэкӏэ, Мэккэр къащтэжын ипэкӏэ бегъымбар عليه الصلاة والسلام абы щыгъуэ жиӏауэ щыта, нобэ щыщӏэдзауэ Къурейшыр дэ зыгуэр едмыщӏэмэ, езыхэм зыри къыдащӏэжыфынукъым жери икӏи. Мис а зэгурыӏуа иужькӏэ. Икӏи зэрыжиӏам хуэдэу хъуа, абы иужькӏэ Къурейшым къыбгъэдэкӏыу муслъымэнхэм зыри лей къалъысакъым. Жиӏэр сыт? Бегъымбар عليه الصلاة والسلام сыбгъэдэсти жи, цӏыхуитӏи абдей щыст е щытт зэщыхьауэ, зэфӏэнауэ. Зым и нэкӏур плъыжьыбзэ хъуауэ, и лъынтхуэхэри къытридзауэ жери. Мис абы нэс сыт къыхэпх хъунур? А? Сыт абы къыхэпх хъунур? А иджыпсту жытӏам нэс. А? Ар дэ зы лъэныкъуэ, бегъымбар عليه الصلاة والسلام щыту абдежым дэ емыкӏушхуэ ауэдэу зыпщӏыну. Ар зы нэгъуэщӏрауи дауэдэу мыхъуауэ щытми икӏи дауэдизу абыхэм нэхъ цӏыхуфӏ щымыӏами, абы нэхъ жэмыхьэт къабзэ щымыӏами, итӏанэ икӏи мис апхуэдэхэр къэхъуу зэрыщытар. Мис абы ипкъ иткӏэ зэщэ цӏыху пщӏэ зыхуэфащэ нэхъыжь сыт зыгуэр щыту, ауэ зыгуэр пщӏэ зэрымыхъунур хьэдэгъуэдахэ, ауэ зыгуэркӏэ къэхъуауэ щытмэ, а нэхъыжьми зызэримыщӏыпхъэу зымыщӏыныр, абы щытмэ езым нэхъыфӏ гуэр и дей къыщыхъуа ауэдэ гуэр. Арати, абы гу щалъитэм бегъымбар عليه الصلاة والسلام жиӏа, сэ сощӏэ жиӏа зы псалъэ. Ар жиӏатэмэ, ар иджыту зыхэтыр щхьэщыкӏынут жери икӏи. Ани а губжьыр щхьэщыкӏынут. Зы псалъэ сощӏэ жи. Ауэ зы псалъэм абы жиӏэр, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم жиӏэр, псалъэ ӏэджи мэхъу, ара? Ауэ зы псалъэ жиӏэм къригъэкӏыр псалъэуха жиӏэура? Псалъэуха. Мис ар жиӏатэмэ, жи. Жиӏатэмэ, ауэ ауэ сытми жиӏэн къудейраӏым цӏыхум ар. Пэж дыдэу абы къикӏым егупсысу, а губжьыр къызыхэкӏыр и нэгу къыщӏигъэхьу, къыздикӏыр, къызбгъэдэкӏыр зэрышейтӏанырауэ къищӏу, мис ар зытримыгъэкӏуэн мурад иӏэу, и фӏэщыпсу Аллаху Тэхьэлам абы щихъумэну зыхуигъазэу щытмэ, бгъэдилъхьэу щытмэ и лъэӏур, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم жиӏэмэ, мис итӏанэ цӏыхум ар щыщхьэщыкӏынур. أعوذ жиӏэу щытмэ, сэ къикӏыр. А, сыкъуоувэ, нтӏэ, Аллахьым сыбгъэдоувэ. من الشيطان, шейтӏаныр къызытекӏыжар шатӏэ жери щыӏэ, хьэрыпыбзэм хэтщ глагол гуэр. Шатӏэ иса жиӏэура, гуэрым иса. Абы къытекӏыжащ щыӏэ, е шатӏэнэ жиӏэ глаголым къытекӏыжащ щыӏэ, шатӏэнэр пэжыжьэ хъуащ. Пэжыжьэ Аллахьым и рахьмэтым и гущӏэгъум зэрыпэжыжьэм щхьа ауэдэу фӏащащ щыӏэ. رجيم ыр щэ? Раджимыр зыгуэр зэуэрэ, ауэдэу зыфӏащар шейтӏанхэм къоуэдэ, уафэм щыдэкӏуэм и дей. Е Аллаху Тэхьэлам и рахьмэтым пэжыжьэ щыжа, къыӏуадза гъунэгъуу бгъэдамыгъэхьу. Ара псалъэм техуауэ, Аузу биллахи минаш шейтӏани р-раджим. Мис ар бегъымбар алейхи ссалату уэсселам жиӏэри, мыдрей сахьабэ зэхэзыхахэм кӏуэри жраӏэжам. Шейтӏаным и ӏейм ущихъумэну Алыхьым елъэӏу, жари. Иджы зэрыжраӏэжар бегъымбар алейхи ссалату уэсселам зэрыжиӏа дыдэм хуэдэукъым. Атӏэ и мыхьэнэра жраӏэжа, къикӏра. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам сыт жиӏа? Сэ зы псалъэ сощӏэри, жи. Ар абы жиӏатэмэ, къыщыкӏынут. Сыт хуэдэ псалъэ? Аузу биллахи минаш шейтӏани р-раджим. Мыхэр кӏуэжри зэуэ жраӏа. Шейтӏаным ущихъумэну Алыхьым елъэӏуи, щхьэщыкӏыну жиӏащ бегъымбар алейхи ссалату уэсселам жари, и купщӏэр жраӏэжауэра? Лӏо абы къикӏыр. А? Нтӏэ, хьэдис зэхэпхауэ щытмэ, хьэдисым къикӏыр къыбгурыӏуауэ щытмэ, абы и мыхьэнэ къэпӏуэтэж хъуну, зэрыщыт дыдэм хуэдэу жумыӏэжу щытым икӏи. Къыбгурыӏуа? Мис ар абы къыхаха. Ауэ мыбдежым дей къыхэмыщауэ мыбы иджыри зыгуэр къыпытщ, нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏэкъым. Ар щыжраӏэм а зы лӏы апхуэдизкӏэ къэгубжьати, лӏэу шейтӏаным сыщихъумэну селъэӏуну делэ сыхъуа фи гугъэ, жиӏащ. Делэ дыдэ сыхъуа фи гугъэ, жери икӏи ар жиӏащ. Ауэ ари къекӏуэм, дауэ иджы абдежым дей щыжыпӏэнур. Зэрыжытӏауэ, губжьыр цӏыхур къэгубжьащи къызэщӏонэ, мафӏэм хуэдэу къызэщӏонэ. Къызэщӏэзыгъанэр шейтӏанэра, шейтӏаныр езыр къызыхэщӏыкӏа сыт? Мафӏэ, мафӏэм къыщыхэщӏыкӏакӏэ, япэ дыдэ ар зыхуэгъэупщӏыӏунур къызыхуэгъэувыӏэнур Аллахь Тэхьэлара. Акӏэ нэгъуэщӏ лэжьыгъэу уэ пхуэлэжьыну Аллахьым къуита ауэдэ къару гуэри, абыхэм ящыщ андез къэпщтэныр. Ари хьэдисым къыщокӏуэ. Андез къапщтэу щытмэ, андез псыр уи ӏэпкълъэпкъым лъэӏэсу щытмэ, мо псы щӏыӏэр абы нэхъ къегъэувыӏэ а къызэрызэщӏэплъар. Къинэмыщӏауэ ущыту ар къэхъуауэ щытмэ, тӏыс. Ущысу къэхъуамэ, гъуэлъ. Ари мыхъумэ, щӏэкӏ. Ани хъуэж. Уи щытыкӏэ хъуэж. Щытмэ, абдежым де ауэ къэгубжьауэ, а зыгуэр губжьым къыхэпхыу зыгуэр пщӏы щытмэ, ущӏегъуэжыну ӏэмал имыӏэу. Е зыгуэрым зыгуэр епщӏэну, е зыгуэрым зыгуэр жепӏэнурэ, иужькӏэ ущӏегъуэжыну, ауэ ущӏегъуэжкӏэ зыри къимыкӏыжу.